Vamos, canal, vamos. Vamos. Butuh lainnya nomor ramar, hei. Butuh lainnya nomor ramar, hei. ABP Husier, ABP Husier, ABP Husier. Dumani rally sing TISF by Tripura Indigenous Student Federation je Bubagra by kaisa announce khlaijak kaisa allied organization Tripura mo thari ini oboma khlaimani karon akai sing depo rally kam sing khadumani pandama khlaimani karon ke BBMC Jaisini College Agotla Rajakot jagao tongmani a jagao sing Miyani sini sing Sara Tripura sing college je rungsung tongnai rongni bagene kaisa sebrana ni bagene ri tongo abo hongke kaisa admission desk ja jagao joto rungsungnai student rongno sing suba khlaio admission khlainani bagene borongno beba dia rongni bagene kebaike kagrana hai kebaike admission kaham kari manai sini borok ni bagene sing samu khlaimani khlai tongo Sara Tripura o omo aikeno sing BBMC o bo sing sini TISF begene sing committee khawini sing ajagar mani miyani gotna ke kununglia sing miya hai salo mani ke tinai au salo ke di borjorani just 12ta hai 11ta haitam 12ta haitam ke sini borokno sini kubuni bosong wandi bosong ni borok ai ke ba LUP be ni wine bor amsa ke ni wine sini borokno butok khlaija abuni bisingo kobanga jinjalni bisingo butok khlaija kangke baksa kharima thangka baksa yokha tai khorong ni ke boro council tolani ne romi sobine bukha borongno yag rok thui phairka dai bokro rok bukha dai yam suka bohok rok latirka lathabai kobangma phikung busam khlainai borong council sisi bukha abuni bagene sing dinini khadumani rally Abdulani bumungke kama bumung boro jaga ngara ko sung tahu sesuatu sung bumung collection khlaimya ko ang matro sung khorok noi no sung tahu di hospital ni hojak blai no emergency ni bagene sung hotat cha roma lalia sabu buja ta tubuni hayapano sini borong ni bisingo sungni tongnai DISF ni adom songtai sungnai rok abrong no buja ko nei sung tabu khobor manka aje council dawi bukan ya abun bung ke sini man ka council bisine dawi bukan na je ar rumo dawi bukan na abun JSF ni borok bumung disclose khlaya ko sung sasuk maya ko tabu emergency ko langjak bono abuni bagene sung sasuk maya hotat sung khobor kana gangeno khagumani rally sung khlainai bagene o bizini karone sung bumung nahar maya orang kusur orang student je admission bagai am application nahari tamani ke sung joto Tiprasa rok ngakai sinoro no phaibe o jahato Tiprasa aro asubi tong kangkai joto help wa Tiprasa no kangkai joto rung sungnai Tiprasa rok joto no aro na abugui phayo ke joto Tiprasa sini bisingti no admission khlai tongmani abono kena nangjage wanjibo sung alada nogo tongnai dugan party tongnai ama hai borok se involve khaine ABP rok bai thangsake milune sini borok no butok khlainai admission lorai porai khlaimani sung nukha aje butok khane ni bumung ke saja man ka abu sung footage already sungnar kha abun borok ni sung bumung kha sung tabu investigation choli tongo police ni bisingte sung tabu chu joto bumung le maya kho to ke sini bin footage tong anawa affair de khaja tabu sung aro sung kok salai tongo sung kok samane bisingte affair bok